Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Nagaland laga first batch COVID-19 vaccines aji punchi jaise. Center pra states ke poultry, murgi, has, anda etu khan bahar states pra loi aha tu ban nakuribole koise. High powered committee pra school khan February moina te khulibole approve kuri dise. Supreme Court pra states ke Anganwadi centers khan khuli lubole janai dise. Nagaland laga first batch COVID-19 vaccine punchi jaise. Itu vaccines Indigo flight pra aji din te Dimapur airport punchise. Pura country logote Nagaland bi COVID vaccination program January 16 tarik te shuru kuribole ase. For our state, we have got about 26,500 doses. Then from 16th of this month, that is from Saturday, we'll be having this vaccination drive for the healthcare workers in nine districts. Vaccine duita types hobole ase, Covishield aru Covaxin. Etu duita vaccines Government of India pra free of cost di ase, phased manner, step by step vaccine laga program lubole karne. Nagaland te 3,99,447 first phase te COVID vaccination lubole ase. Itu healthcare workers, private aru government pra, frontline workers, police aru administration pra, aru 50 years above khan ke vaccination January 16 tarik pra shuru kuribole ase. Principal Secretary Health aru Family Welfare Amardeep Bhatia para itu khobor State Steering Committee laga second meeting te dise. January 16 tarik te first phase shuru hobo aru itu hua pichete second, third phase shuru kuribole ase. Inika Principal Secretary Amardeep Bhatia para koise. Bird flu bimar etia 10ta states te hoi ja laga khobor pa pichete Ministry of Fisheries, Animal Husbandry aru Dairying pra sob states ke janai di ase ki poultry, murgi, hans aru poultry product, anda etu khan bahar states pra anibole ban nakuribo lage. Bishi states etia poultry aru poultry products bahar states pra nijor states te anibole mana kuri kene ase. Bird flu laga khobor ula pichete inika hua toh poultry industry opor te business bishi down hoi jai kene ase. Ministry pra koa toh avian influenza, bird flu aji tak 10ta states te hoi ja laga confirmation pai kene ase. Olop din age te bi khobor te poultry, murgi, hans laga mangso bhal pra pakai dise koile tu itu bird flu laga virus muri jai koi kene center pra khobor janai dise. States ke Biosafety Lab 2 te infection testing kuribole aru joldi control laga system banabole ministry pra janai di kene ase. COVID-19 pandemic pra school aru colleges khan sob bon thaki jaise joa sal aru etia tak. Nagaland Post ke kotha koa somoi te Principal Director School Education C Shah Nawaz koise ki high powered committee pra approval acha koi di kene ase, schools February moina pra khuli jabole karne. School Education Department pra detailed SOPs banai ase normal classes shuru kuribole karne aru joldi notification dibole ase koise. Inika Principal Director School Education C Shah Nawaz pra janai di ase. Classes 10 aru 12 laga final exam March moina te lubole karne preparations bi choli ase koise. Itu exam offline mode te lubole ase. Cabinet pra December 18 tarik joa sal Education Department ke normal classes shuru kuribole laga steps lubole koi kene ase, classes 6 upor students khan karne. Supreme Court pra koise ki children, bacha khan country laga future ase. Bacha khan ke bhal pra kha lua nakhilaile country laga true potential kiman age jabo pare, itu napunchibo, inika Supreme Court pra janai dise. Supreme Court pra sob states ke January 31 laga age Anganwadi centers khan khulibole janai dise, jun center COVID laga containment zone te nai. Itu Anganwadi centers te bacha bukhi thakia ama, bacha ke dudh di thakia ama, aru bacha khan sob ke kha lua guidelines upor te thik thak dibole khobor janai dise. Justices Ashok Bhushan, R Subhash Reddy aru MR Shah pra itu information dise. Supreme Court pra states ke system ekta rakhibole janai dise, government schemes bi public tak bhal pra punchibole karne. Council of Scientific and Industrial Research, Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants, aru Toka MPCS Limited, Lhothavi Village, Dimapur te awareness program loise aromatic crops aru income enhancement tribal farmers khan karne. CSIR CIMAP laga consultant Dr. Israr Ali meeting te medicinal aru aromatic plants, dawai thakia ghas, Nagaland te potential bishi ase, inika koise. Agricultural sector te bi mon di kene kam kurile tu nijor laga livelihood, pet palibole paribo aru state laga economy bi uthabole paribo, inika Dr. Ali pra meeting te koise. Assam Rifles laga alag alag battalion Nagaland te civic action programs pra public karne development anibole parise. Assam Rifles laga Kiphire Battalion bi Government Primary School Thongsonyu Village Noklak te school ke modernize kora laga program ekta loise. Etu program te charta classrooms LED tube lights fit kuri dise. 16 wooden desk aru benches khan dise. Charta blackboards aru plastic chairs khan teachers, staff khan karne Assam Rifles pra contribute kurise. Program te Thongsonyu Bosti laga head gaonbura Khongkyu, Assam Rifles personnel aru village council members khan thakise. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hath dholabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.